I den otro informe, desenas di multa a kai djaranson mainta trempan na Nort, ora ku polisnan a tene un kontrol riguroso relashoná ku pagamentu di number di outo, bistimentu di safety belt i otro infrakshonnan. Durante e kontrol a kita algun outo ku no tabata tin ningun sorto di dokumento, meskos tambe dos persona ku no por a mustra un permiso válido di estadia riba nos isla ku tambe a keda detení na e sitio. Polis ta atvertí pa mas di e kontrolnan aki tur rònt di nos isla pa kual ta konsehá tur outomobilista pa sigurá ku nan tin nan papelnan na òrdu i den outo hinká. Awor detení a base nan ta fuerza sospechoso di LTU unda ku nan ta ilegal. Anto nan awor busca door di overvalwagen di Districto dos hiba na warda di Shaba. Anto despues mi ta kere nan lo pasa nan over pa warda nos costa pa sigui cu investigacion pa trata nan rechtmatige verblijfstitel ariba Aruba. Y actualmente di cuart pa nuebe te awor aki nos ta na altura di Radland. Bezig cu verkeerscontrole. E ta bayendo bon. Muchanan ta hopi entusiasma. Hopi activo. Si, activo. Si, aunke solo ta kima un tiki, pero nan ta ey. Polis a tuma nota cu ainda hopi auto ta coriendo sin e number nobo, siendo cu e ultimo dia di pago tawata fin di februari. A duna algun dia di gracia, pero awor ta duna multa pa esunnan cu ainda no tin nan impuesto paga.